Orang gila. Iya. Ratu Gusti Patih. Dalem sira ingsun ri kita. Dados sapuniki. Lemakana kasidan kita parek lawan sira Hyang Betari. Nah, wali kakena. Hei, déwa, déwa Patih Mandu. Yén déwa mula tok lakar ngitonin Hyang Betari, nah. Jumunin, jumunin, jumunin. Waduh, tambah anu entek. Waduh, kulun Sang Hyang Ibu. Enak ada ida Sang Hyang Surya Tanu Lintang. Ada. Waduh, mari anak. Apa nak bet? Ada di sini sama. Aduh. Sapunapi pamargi? Patih Madu. Sugra titiang ngojah kadi pawacan. Paman, Paman Patih Madu, Paman. Wong kadiang paran, kang kadiang paran kerasa dinsu. Mun kéngkén, kéngkén, suba kerasa, inget, inget, Paman Danu. Oh, inggih. Oh, inggih, Ratu Hyang Betari Pelungguh. Pura minakadi titiang panjak Paduka Betara. Langgana ring padan Pelungguh Cepertang. Tedun iring raja. Langgana titiang dados. Ampura, ampura, Ratu. Lugrayang titiang mabunga atur, Ratu. Sisip, sisip. Mawinan titiang adi purun mamargi sapuniki. Mitonin kadi campur padan Paduka Betari boya wénten. Titiang munut kadi niwacanan. Sesuunan titiang ring sekala. Kadi yen ida Sang Prabu Kalingga. Paman. Ulah kliana matu aja, aja kita manas tapun. Duh, Déwa, Déwa Patih Madu, Paman Madu, duh, duh, Déwa Super Paman. Sira rama ya mémé. Natang nanging salah kena, natang mapisilah. Ringanika marma natan satinut ingsun anu tedung. Api ada jani nak buka mémé, Paman. Sing ja melih kang ukudan I Déwa, mireh I Déwa sing nawang. Duh, awinan mémé sing melih kang I Déwa tuni. Mapan yata ri pangenang nikanang jagat kali luir kaya mangké. Suirehné gumi kali adané, Paman, jani bedeng-bedeng kali uga. Makuéh mabener jukti ikanang jana pada. Yata angangken akan ikanang raga sarira pinaka widi sekala. Liu jani panjak, liu manusané. Ngangken widi ada di paukudan, mara bedik nawang, bengangken nawang widi. Mangkana juga makuéh kanang jana pada. Lempas dening kayangan, tan bakti dening kayangan, tan bakti kelawan widi. Liu masih ada panjaké. Sing inget kapining kayangan, sing inget kapining pelinggih, mirgawe ngwangun pelinggih. Lama kana kita kanggo. Kaunanga. Ikanang Janapati, amintonakena ikanang kahananing kadwiti kulir kayuman. Né sing ja ada lén pajalan mapamané kéné mula mémé sing nugraha kawenang mula paman minton ada mémé buka jani. Sawitnyan marikanang upacara ana kang sinengah upacara mapinton pasupati. Kadén paman suba nawang, yén alih di ketekan bebanten di mercapada, ané katur ring linggih Ida Betara, ada né madan pepintonan pasupati, né awinan mémé sing nugraha kapining paman. Iya, iya, tiki maka sedana lamakana kasidan macina sidi suda sida wikanang widi marikanang. Né né anggon ciri, né né anggon dadalan pangonyang idang nepukin sida sidi satu kening di sajeroning pikayun tatkala nyalanang yadnya. Mangkana juga mangkin rengenakena pisaman sira rame mémé. Nah, jani mémé mabesen kapining I Déwa. Sira rame mémé satmaka tunggal, cetana kelawan cetana, yang purasa kelawan yang pradada. Tuh, yén paragayan mémé, paragayan tunggal cetana kelawan ing acetana, purusa pradana, kawit nian besik. Yan marikanang kayangan désa sira rame mémé alungguh. Yan dini mémé malinggih di kayangan désa, Paman. Yang Brahma Saraswati Mahadéwa Mahadewi sira rame mémé. Mangaran sira Sang Hyang Brahma Saraswati Mahadéwa Mahadewi. Yata pinaka setiti anyipta saluiring sadaging ikanang tribuana. Né kagawi gunannyané ngentikang, ngadakang sahananing ané ada dini di jagat. Yan marikanang kayangan pusah, ing kéné sira rame mémé alungguh. Yan ditu lantas anaké buka mémé malinggih ditu di kayangan pusah, Paman. Sri Wisnu Ramut Sedana sira rame mémé. Ditu mémé mapesengan Sri Wisnu Ramut Sedana. Yata pinaka ngutpeti amertaning sadaging ikanang tribuana sira rame. Sing ja ada lén mula patut anak buka mémé ngempuang I Déwa jak makejang, nguripang I Déwa jak makejang. Yan marikanang kayangan Bali Agung sira rame mémé lungguh. Yang Bhagawati Ramut Sedana sira rame mémé. Nah, Yang Bhagawati Ramut Sedana yan di Bali Agung. Mangkana juga, yan alungguh sira rame mémé marikanang kayangan dalem. Yan ditu lantas mémé malinggih di kayangan dalem. Yang Giri Putri, Siwa Parwati, Durga, Uma Dewi, sira rame mémé. Nah, ditu di kayangan dalem kéto nyén pesengan mémé utama. Pinaka pralinaning kanang sadaging buana sira rame mémé. Nah, saisin jagaté mula mémé ané ngawi wenang. Samangkana nanak ayu kita pramada kelawan Widi ila-ila yata mati. Nah, kéto, kéto Paman Madu. Singgih Ratu. Sampun suéca paduka Betari mapisapuh. Nah, sané mangkin sané banget pinunas titiang ring Ratu Betari. Mapan titiang kautus antuk Ida Sang Prabu, mangdané prasida kabentos sananing jagat. Aduh, pamekas ring Kalingapura. Sananing mala, roga, tapa maka. sami geling wisia pang prasida musna, titiang nunas pinaka sradaning bakti sané mawasta Kumala Sada. Niki sané memang antuk titiang. Duh, Ratu. Ngruruh sané mawasta Prima Sada niku. Mawinan titiang mriki ring kelem sedaya. Luhur sané ngelih titiang. Mangda mapica kalima sadane puniki. Nénten prasida, nénten beha titiang niki. Kalima sadane puniki. Lédang Ratu mapica. Tiang Ratu. Paman. Tiang Ratu. Sampun rumenga sira rama i mémé ri saturan luir kayu mangkan. Duh, suba pireng mémé atur i déwa. Mangké lamah kita kamuruha, apa sawedyan ikanang swadésa jagata katibening gering luir kayu mangké. Nah, ané patut paman nawang, apa awinan kanti jagaté kena gering buka jani. Tan ana lén sawitnyan maka rencang sira rama i mémé. Yata mamongor ikanang jana pada kabéh. Tuh, sing ada lén tuh, Paman. Mula mémé ngutus sisia makejang rencang mémé, mula lakar mamongorin panginget manusa kapining Widi. Bawana kabéh kanang manusa jana pada. Natan bakti kelawan Widi, tan nglakonaken kanang yadnya, lempas dening sepat siku-siku agama muang dharma. Nah, wiréh liu ané jani lempas tekening tata titining maagama, mayadnya, tetikes kuang kenyeng. Apa kanang jana pada? Kakuasa dening rajas kelawaning tamas muang minakadi rajasika, ya. Jani liu nak kalang kén belog acum, acum, acum ning ngarana. Mangkana juga rikalaning kanang kita nangun yadnya. Makuéh kanang jana pada, anglakonaken ikanang yadnya kadasarin dening rajas kelawaning tamas, rajasika maka batang yadnya. Liu jani nak mayadnya, yadnya anggona gegauk, rajasika yadnya ning wasa diukud. Apan tan sekedar, tan sekedar gempalan kang yadnya. Sedah ning manah lascarya tulus inganika pinaka sedana ikanang yadnya. Kéwala lempas kapining sedananing yadnya tulus ikhlas, tuané kuang, Paman. Mangkana juga, lamakana genang kita kamuruh, déwa yadnya kelawan buta yadnya tunggal. Nah, né béné patut tawang, déwa yadnya kalawaning buta yadnya kawit niana besik. Sawitnya rikalaning kanang luir sasih kaya mangké, kita adué tapakan Widi, pratiman Widi, wenang tumedun anapak ikanang siti, maka sedana amulihaken ikanang bantang ikanang dasar ikanang yadnya. Caru mancasia. Mangkana juga segah agung, segar cacahan. Maka sedana anyomya kanang watek buta kaya kabéh, lamakana kasidan sukerta kanang swadésa. Tuh, apa buin nemuning lantas sasih desta nemu sada? Dini mula kawenang manusané panjak makejang nuur kadi linggih Ida Betara pang sida napak pertiwi. Maka sedana nyomya ikanang watek buta kala. Sida pinaka peneduh ikanang swadésan luir kaya mangké. Nah, né sapatedunan Ida sida neduhang ikang swadésa. Ada? Iya. Kita arep pamurihaken ikanang Kumala Sada mangkana. Tuh, né téh ukudan pamané jani ngalih. Né madan I Kumala Sada. Apa kang sinebut Kumala Sada? Tawang né madan Kumala Sada. Kumala tan ana lén puspa yata sekar. Kumala to mangaraning bunga, yata sekar. Sada ing ngaraning usada kelawaning usadi. Nah, sada tingaraning usada kelawaning usadi, seger kelawaning sakit, abesik tongos. Ya tan lén tunjung biru maka ingon-ingon sira Hyang Betari Nanang. Seranane disa kalane to mapretiwi maban I Tunjung Biru. To mula saranane ilén-ilén Ida Hyang Betari. Sawitnyan sira Sang Tapini ngadegaken ikanang tebasan, marikanang tuntung ing tebasan, anu mamurda dening Tunjung Biru, maka sedana upacara yani marikanang. Né mawinan Ida Sang Maraga Tapini, Sang Maraga Tukad, ritatkalaning yadnyane tungtung né pesan tu matungtung ban Tunjung Biru. Mapan mautama kanang idep tu. Amrih sukertan ikanang désa, sukertan ikanang jagat, tan ngitung lara marikanang awak pinganika. Duh, né suwiréh luih pajalan pamane jani. Tan pamrihing laraning awak, sing ja kéweh kasakit, kéwala yén suba nyet lakar ngaénang gumi, né, né utama. Sira Rama Mémé, pinaka Hyang Hyang Widi, sih anugraha lawaningan. Nah, jani Mémé sih lugraha kapinang I Déwa, Paman. Aja malupa. Mawit sadinan mangké aja kita lempas dening, aja lempas dening agama, aja lempas dening yadnya, aja lempas dening adat lan dresta marikanang swadésa. Nah, ngawit né jani to pesan ané sandang ingetang, da pesan kapinang lempas. Swadésa yadnya to geguat I Déwa né maurip, da pesan yén Paman sa. Padiang paran pinganika. Inggih Ratu Hyang Betari. Sampun mapaica wara nugraha ring titiang titiang. Dumadak sih palungguh Ratu, prasida ngamentos jagat ngamangguhang karahajengan kerta kasukertaning Kang Rat. Inggih Ratu sampun ngamolih. Duh, polih, polih titiang, Ratu. Kumala sadane punika sampun. Enak mangké amit kanang kumala sada, yata pinaka piranti, yata yadnya peneduh jagat. Lungsur, lungsur Ratu Gusti Patih, kumala sadane duur mangkin Ratu jagat. Ya, lumpur ya. Ya, kamu. Ana tanana marikanang tlapakan tu. Titiang paswéncana Ratu, Ratu, ledang. Waduh, cepat. Sawit sida inganika nanggung ikanang yadnya peneduh jagat. Luputing sarwa wigna, luputing sarwa gering, luputing sarwa merana, luputing dening panca baya ikanang swadésan. Tuh, iring-iring Ratu nglungsur mapamit. Tangkil, tangkil, mangda nénten kasép irika ring jagat Kalingga. Wah, ingkenaken kanang yadnya. Sira Hyang Betari pipraya anapak ikanang siti. Inggih, inggih, Ratu. Yang mapamit. Titiang nglungsur mapamit, Ratu. Yang mapamit. Lumaris, lumaris pinganika. Inggih, yang mapamit, Ratu. Jalan, jalan, jalan. Lampah sira rakrian madu. Liwus mangkana. Wénten minget pasira lawan sira kaka sangkala duka. Mapan ri patemon ikanang jesta kalawaning tata. Kaunang sira Durga campur kalawaning Siwa campur. Kaka! Hyang Kala Ludra nak pada tumedep pingan. Lumujung marikanang puputang aku. Pamijir sira Hyang Rudra. Abya. Nak mangké tumedun pringanika. Yata manjing ngadeg marikanang pemunaku. Nak pada cepukaka karasmén lawan sira Hyang Durga Maha. Iya, kakak. Mapan sampunana marikanang telenging sétra kandungan. Lah, enak mangké poparan, molah karikanang kalanguan, asuci laksana lawan sira Yayi Manika. Hyang Durga tumut jatuh lawan sira. Hyang Kali. Hyang Dalem Samerta. Hyang Dalem Samerta. Catur Lokapala. Déwata Nawasanga. Ongos pangeton reraman sira Hyang Ludra kelawan sira Hyang Ludra. Oke. Risampun poin anika amuncaraken sarining kanang Siwa Tatu. Asesanjan sira Hyang Betari, Brahma Prajapati Matamahan Berawi Anala Nendra Kadi Surya Kembar Mangarak Mesti Menada. Asesanjan sira Hyang Betari, Sang Hyang Iswara Matamahan Swari, Brahma Peret, Wisnu Teka Somya, Tekabeh Mulati, lelakon Sang Hyang Iswara. Enak pada simang-simang. Iya, coba makan kana. Asesanjan sira Hyang Betari, Brahma Prajapati Matamahan Berawi Anala Netra Kadi Surya Kembar Mangarak Mesti Menada. Asesanjan sira Hyang Betari, Sang Hyang Iswara Matamahan Swari, Brahma Peret, Wisnu Teka Somya, Tekabeh Mulati, lelakon Sang Hyang Iswara. Oke. Apan sampun wasa suci laksana. Ngamulaken kanang kelakuan. Mangke acan mangke. Oleh Sang Hyang Maha Brahma Prajapati Matamahan Berawi Anala Netra Kadi Surya Kembar Mangarak Mesti Menada. Asesanjan napak ikanang siki. Maka sedane onyomio wateking buta kala maka rencang silih manengkala. Wateking buta bukti kala kali yaksa yaksi pemala pemali. Muang wateking ancangan makata. Lama kada nah tan mamikiran ning marikanan sih, tan mamikiran marikanan sih. Waduh, waduh, waduh.